Na pai ning ei le pu, lungdam ing ei. Aw le, aw le. Ei tangval hiah kawl pak dih. Hih tengah na sumbawm mangngilh ve tawh. Ka laisai kei mahmah bang a ci mawk ka hi a le. Ka laisai lungdam taktak ei maw, nuam taktak ing ei. Pa, koi maw ka sang sum ding pia sin. Aw le, aw le, hong pia ning ei. Aw, hih na tapa maw. Aw, aw, aw. Hih ka sumbawm sungah lai poimawh tampi tak a om hi na. Nong piak kik lungdam lua ing hih, hong sansak o. Tua bang tawh kisai lai zang. Aw, nang ka sumbawm ka mangngilh sang gen ang pia kik nai cia lungdam lua hi veng. Hi lo e, tua dan hi lo. Nang a ken nang a mah ang pia kik hong gen zaw hi, hi veng. Tua lungdam kohna kisam kei, bangmah kisam kei, pai o, pai o. Boih, pai o, pai o. Lungdam lua ing ei le pu. Pa sum hong pia o leh. Aw, hong pia ning ei, hong pia ning ei. Hih tengah na sang sum ding, na zat tawm ding kisam ding na hih ciangah. Bang tua zah bek. Tua zah tawh puan thak kilei zo lo dih pi. Aw, boih aw, nisimin puan thak lei na sawm leh ken leisak zo lo dih uh veng. Tua danin puan thak lei zo lo ding hi leh bang hanga Kawl ei a sang kahsak na hiam? Ka lawmte in puan thak nei ngeingai a ken nei lo dih uh hi veng. Tua dan tawh sang ka kah pei lo pi. Aw, boih aw, puan thak neih nadia sang kahna hi lo a, pilna na neih nadia sang kikahsak hi ven. Nidang ciang na nga dih hi zaw hi ven. Tua hi ta zongin ah kei ka lawmte puan silh loh dana hih dan tawh pai dih maw sangah. Tua bang om thei lo pi. Tua hi cianga kei a dinga sum kong nget ciangin ah sum tawm nono tangpi ah puan thak zong leisak ngei lo. Tua bang liang veve dih, bang hang sang kahsak liang na hiam? Sum haksa lua maw? Sum khawng haksat lopi muh khawng. Hi nong simmawhna hi. Boih aw, hi lo hi, sum a haksa hi. Sum ngah nadih haksa. Bang haksa hi a, nang hih tengah sun thapai tu ziau. Sum ngah hi lel lo maw? Bang hi a sum haksa na cihcih? Tut hi siatsa sum a ngah hi lo ni a. Tua khawng haksa kei lua. Boih, hi mai, hi mai. Tua hi le maw, an va ne pak ning in ah, inn ah sum khawng va la ning in. Hih tengah nang ka tutna na na tu kal pak in la maw. Nai khat sung bekbek na na tu pak ve aw. Tua ciangin ah sum zong nang na na thalawh kawm lecin. I van zuakte nang thei lel nai ciang maw. Ci ni aw, an va ne pak ning aw leh. An va ne pak ning in ah nang ka tutna na tu aw le maw. Kingah e, kingah e, kei man. Sum tampi tak na ngah ziau ning e. Va pai aw, va pai aw. Na van zuakte khat ciang bangzah man e a, 80. Ka laisai tam man mah sia, bang cia tua zahzah zuak. A man ngeina zah mah hi ven. Hi kei lua, hih pen mundang ah zong zong leng ngah lua liang vang. Hih zahzah man kei. Bang hang tua zahzah zuak gawp nei a? Van zuak ngei lo maw? Bang hang a ut zahzah nambat sa? Hih dan pen zong lui lua. Mundang ah lei leng hih sang a hoih zaw ngah vang. Na khawl lai dih ve, na khawl lai dih ve. Si hi, kiphasak lawklawk mah se le maw, tua nu zong. Nuam kei se le. Tua na van zuakte khat ciangin a bangzah hi a, 80. A bang e, bang cia tua zahzah ci. A man man takin hong gen sin. A man mah hi, sanggam aw, 80 mah hi. Tua hi leh, pum thum hong tun aw leh. Kinaw aw, kinaw aw. Kinaw ve, van zuak ngei lo maw? A bang a ci. Kinaw, kinaw. Man maw i ngei. Nawh ta do. Hau le na sum di. Na pai ni ngei le maw? 200 bek hi ven hi. 200 mah di lo maw? 240 di hi e. Phamawh kei. Na van zong hoih kei. Tua danin tua ci ni. Sum khong, 40 khong a awlsam sa maw nang. Mawk peuhmah aw ei. I dan tawh piang mawk ding maw? Hei, tangvalpa, na van zuak tunsak aw le lawm. Kinawh pian o. Hi le, hi le, hi ta man ngei le. Sia aw, koi na sum hong pia ve le. Bang palikte kiangah sum kingen ngei maw, palikte kiangah sum na piak zawk dih uh ven. Hi lo, sum hong pia ve. Tua dan paupau kio, hi na sai zong hong kitengsak kha lai in cei. Hai ciakciak kio. Khai, khai, khai. Piang kei ve le. Van zuak pen lunggim gige se le. Mawk peuhmah aw ei. Boya, bangci. Kong kai lua hia, sum tam na ngah hia, bangzah ngah na hia? Hih tengah 200 bek ngah ing ei pa. E, 200 bek taktak maw? Sum ngah khong haksa lo na ci hi lo maw din? Sum khong haksa lopi hong lut ziahziah hi lel lo maw na ci ve? Bangci, na haksa maw le na ngaihsutna bang lo maw? Pa aw, nong maisak theih le hong maisak in, khial lo mahmah ing. Ken sum khong a hau mahmah lel ding le sum a mu ziahziah lel ding ang tuat hi veng. Na baih het kei. Pawlkhat in lang tawng gawp lai, pawlkhat in lah sum a kimang pia lo lai, palikte khong pai lai, van khong laksak lai ei pa. Tu-in ah na van teng zong kim kei lai ei. Tua dan a kong paupih gawp, den a kong paupih gawp teng kisik mahmah ing ei pa. Puan khat bek ka nei zongin ah, tua ka laih ngei kei phial zongin ah, hanciam takin lai va sin nuam zaw ing ei pa. Kei hih dan ut het keng. Nang zong hehpih lua ing. Aw, ai ve, ai ve, tua hi pah ai ve boih. Tua ahih manin ah haksatna i thuak ciangin ah pilna siamna i neih ding i utna hong khang hi. Tua ahih mah bangin ah pilna siamna na neih kei leh kei danin ah na khantawn van zuakin lam nawl ah tu ding hi teh. Pa aw, na lungkim in, na lungnuam in. Ahi tengah tut ding ut lo hing. Hanciam takin ah na hong sem ding hing. Ka hih theih tan hong suahkhia in ah pilna hong sin ding hing. E, pa, ka mawhna khempeuh hong maisak o. Khial mahmah ing ei, khial mahmah ing ei, ken sum lak nuam taka la ziauziau dinga sun thapai a tu ziau ding kong sak hi ve. Koi maw le sanggamte, hiah na van zuak uh deih ing ei. Bawlsak pak vua le. E, kei zong deih ing ei. E, kei zong deih ing ei. Aw, ko zong deih ung ei leng bawlsak vua le. E, a khaina tawh tunsak vua le aw. E, hih tengah na sai na bawl uh pen nuam mahmah ung ei, ko nuam sa tuam mahmah ung ei le. Aw le, tua ciang hi in ah a video tawh kisai kong behlap nop om in ah, bang hiam cih leh, mihing pen a hai kici leng kuamah a hai ki-ut lo. Pil tak ci kici tek leng ki-ut mahmah hi maw. Ahi zongin ah tua sungah a hai pipi pil tak ci kicih den zong a lem lo na om mawk hi. Hih tengah den in ah i video etsuk themcik khat i lungsim tawh ngaihsun kawmin a gen ding hi lehang. Tangvalpa in ah ama saih lampang, ama lampang a gen takte ma nei ve. Ka lawm le ka gualte lakah ken puan laih ngei kei in kahkah leng nuam lo hi. Tua ding veve bang hang sang kahsak na hiam? Zakta in mi lakah zakta maizum dingin bang hang sang kahsak na hiam? Ci suak ai ve maw, a ci suak ai ve. Tua hi ciangah a pa in a dawnkikna bangci dawn leuleu hiam? Maizumsak din sang kahsak hi keng in ah, pilna na neih nadin sang kahsak hi. Mate, a nih a pen a thu man tuak mahmah ai ve. Tangval khat a dia puansilh le ten nei mel le ung sang va kah taktak le a nop loh dan ding pen man veve. Ahi hanga a pa i deih pen silh le ten hi lo zaw in ah pilna va zong dinga a deihsakna hi in ah, a pa a dinga tangval in bel a pa min phat nadia amah sang kah dan a kituat ai ve maw. Nong sawl manin a kah hing, tua dan nong cih manin a kah hing cih dan e. Ahi hang a pa in ah nang a dingin nang a kah hi teh a ci ai ve. Pilna ngah lecin nang kei sep bang sem lo dinga, kei om bang ang om lo dinga, hoih takin hong om ding hi teh. Mite zahtak le nek le dawn pen nang a dingin a na zon dan hong nuam ding hi ci-in ah deihsak taka a gen hi leuleu maw. Tua hi cianga lam khat bekna pen i ngaihsut pen piang lo. Tua hi ciang hih ka video bawl a en pen nu om zong om ding, nungak zong om ding, tangval zong om ding, papi zong om ding i cianga khat veivei ciangin i ngaihsutna pen lampi khat bek tawnin a thu kingaihsun thei hi. Tua hi tak cianga pate in zong, nute le pate in zong tate pen a hi thei bang phit talu lianga hih zong i tat nai nak le i hih zawh nak le hoih lo mate, i tate maizumna hi. Tua ciangin ah tate bangin ah pen nu le pate in sum guan lo, mom som nek nading, moh neng lei nading khong hong piak beh lo. Tua pen heh in ah pate khong tawng na vak zawh loh ding uh ta nei dah ve vua ci a kipan mate. A tuamtuam hang tawh pate nute i khasiat nadinga kampau pen a na hoih lo. I heh mahmah laitakin bel pau ngam loh kinei lo napi in, a kik ciang a den ciang minute 5 khong pai leh, minute 10 khong pai leh i kisikna lian semsem. Nai 1 hong pai leh kisik zaw sem lai, nai 10 hong pai leh kisik zaw sem lai. Ni khat hin khuang vak kik leh Zan a ka kampau aw i ci a kisik semsem ding. Tua i hih manin ah i nu le i pate pen a hih theih nak a leh tai, hap cih khong dawn laklak cihna pen i zat het loh ding, i zahtak mahmah ding i nu le pate hi maw. Tua hi cianga pawlkhatte in ah nute kiang sum 500 kisam, 10000 kisam, 12000 kisam ci ziau in, nu le pate in ah huan khang a na teh lo a sum a ngah hi lo. Amau na sem taitai uh ahih cianga, nu aw pa aw, sum i neih leh ko sangah tua dan kidong hi ven, ahih kei leh tua dan nei hi ding hi ve ong. Na lem nong sak vua leh tua piak kul a, i piak zawh kei leh lah gentemping ding pai nading cihte pawl bang ahih leh pai kei zaw mai vang, nu aw pa aw, ci ding e siam taka. Sum tua zang pia aw, ka picnic pai nading uh cih ziau laklak pen lem lo hi maw. Tua hi tak cianga hih Kala namte bang pen a video te uh hi cia en kawikawi kai ve. A sungah a deihna uh pingia ci ni in ah pilna pen tampi tak na pha maw. Tun hihte bang hi leh pen sum zon zia, a haksat zia kihilhna lah hi. Tua ciangin ah pate in ah tate, ahih kei leh tate in ah pate a zahtak zia ding uh maw. In ah tua khawng zong om. Tua ciangin ah pate in zong tate pen ngek bawlbawl lo a, nang zong na zuak o leh nai khat sung nai nih sung na na tu o, sum ngah awlsam sa na hi leh a cih ziau dan bang a, pate in zong khat veivei cianga tate hih theih tantan a ngek bawl a, za deih le za pia, tul deih le tul pia, 10000 deih le 10000 pia, tua dan liang pen tate dia amau pil ngei lo. Tua zong nu le pate in i theih ding. 1000 hong nget le 500 khawng pia lel ding. A dang kisam na neih leh paian va kuan ve bawngtu tawh cih ding hi pah lel maw. Tua hi pah in ah tua hi leh pen amah pen pilna diang nei ding e. Aw, sum thalawh pen a nuam dih bang napi nuam het kei, mi khut nuai hi. Khawl ning cih mateng la kikhawl thei lo. Sem ni sa lua cia inn nuai lim khua tut ziau theih lah hi lo. Tua hi tak cianga sum zon pen a na haksa mahmah hi mawk ei cia mate ngaihsut theihna i tate in ah hong neih ding uh zong kisam. Tua hi cianga hih video pen nakpi taka thupi sa ka hih cianga a bangbang ahi zonga i siam a i siam kei zonga ci-in ah amah i thuluan zia khat tawh siam gawp ta kei mah le hang mate, amau i deihdan le amau i gawlsawm dan in ah hong let ka hi hi. Tua hi mah bangin ah tate in ah nu le pa dam laite in ah nu le pate pen tua dan in ah amau mai khawngah a khasiat nading uh pau kei ni. Tua bangmah in ah pate in, tate in zong i tate sang i kahsakna pen gualnopna i kahsak hi lo. Pilna no a ding hi, kei a dinga pilna va sin ding hi kei teh, nang a dinga pilna a va zong ding hi ci ei. Hun khat ciang kong kahsak zawh loh hun panin ah bawngtu le tuzum, ahih kei leh temtawng khawng tawh, heipi khawng tawh na kithawi kul ding hi. Ahi zongin lai na hahkat tiuteu nak a, hoihtaka na om theih nak a, na mat khawng hoih nak a le lai hoihtak na sin nak, na hahkat nak le nang pen sabuai ah tu ding hi teh, na tawi ding pen bawngtute, heipite hi lo in ah ballpen hi ding hi. Ci-a i tate zong hoihtaka, puanlian taka mate, kitel taka i gen theih ding zong kisam. Tua ciangin ah amau i khentat theihna hong om khit a kipan pen amau i khentat dan ah i paisak ziau ding zong pen nakpi takin thupi maw. Awle, nakpi takin ah hih video hoih ahih manin ah a let hi hang ei leh a tawp dong nong etsak manin ah lungdam mahmah ei le maw. Mai-ah video thak tawh kimu kik ni ei le maw.